Siin on meil tegu siis ühe mini söegrilliga, see on selline hea roostevabast söegrill, mis on tugeva kestaga, ta ei lähe kõveraks. Ta on piisavalt kõrge kaanega, et siin kas või tervet kana all küpsetada. Süt mahub ka piisavalt. Lisaks on olemas siin ka sellised ventilatsiooni ava regulaatorid. Samuti üleval on olemas täiesti, saab kinni lahti keerata. Saab panna kaane klambritega kinni ja tegeha ta nagu nii-öelda portfell grilliks kaasas kantavaks. Nagu näha, ta on lauapealne grill, võib panna laua peale. Maha igate pidi. Tuharest on all olemas, selline tuhaplaat, kuhu siis see tuhk peale koguneb. Ja mis on siin hea omadus, on veel selline grillresti tõstja. On olemas siis selline hea koht, kuhu saab panna külge selle resti tõstja. Ja me saame väga lihtsalt seda resti üles tõsta, vajadusele süt segada, laastusid lisada või mida iganes. Nii et igati hea ja käepärane. Ja seda siia külge pole mõtet jätta, muidu ta läheb kuumaks. Ja ei saa teda hästi hoida. Nagu näha, lesta filee meil siin peal juba hakkab valmima. Pealt tekib juba mõnus niiskus. Ja siin on meil olemas siis ka grill cube, mis on väga unikaalne toode. Grill cube ei ole immutatud mitte ühegi süüte vedelikuga, ta on täiesti ökoloogiline. Ja süttib ta siis selle sama papi mõjul. Siin all on siis selline väike selline süütamise koht, kus me saame ilusti ta süüdata tavalise tiku või süütajaga. Ja juba hetke pärast 10 minutit ja on meil süsi ilusti valmis. See on hea süsi, ta kestab kuskil tund aega, nii et on ikka tugevam süsi. Annab hästi kuuma ja toimib igati hästi. Ja selle grilli jaoks on see mõõt täpselt paras. Nii et tegu on mõnusalt paraja suurusega. UFO grilliga, kuhu peale mahub ka ilusti meie enda puuplank, mis on täpselt paraja mõõduga. Saame raputada alati siia ka niiskeid lepalaastusid. Nagu ütlesime, tegu roostevabast UFO grilliga, nii et parim valik igasse heasse kodusse.